أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم رب يسر ولا تعسر. رب تمم بالخير. آمين يا رب العالمين. O hamdi hem i zahvala pripadinela jedinstveno amare jekhe Jaračijaske Allaheske tebareke ve teala. Ole falinaja, olestar pomoć, hem olestar oprostodaja. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova soj tano jekh hem jedinstveno ma'budi, kaske so oleskere o robija sekoja vrsta taro ibadet usmerinena. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, o gospodari taro vidlivo hem nevidlivo. O gospodari istokoskoro hem e zapadeskoro. O gospodari taro sa adava so amen dikhaja hem sa adava so na dikhaja. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, o vladari e sudno diveskoro, o vladari amare kalbengoro, o stvoriteli amare dušengoro, okova kova so džanela so amare srcija poželinena, okova kova so džanela so amaro vid dikhela, okova kova so džanela so amaro sluh šunela. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, o jekh hem jedinstveno ma'budi, kaske so amen robujnaja, kaske so amen dživdinaja, kaske so amen ibadeti keraja. Neka leskoro tebareke ve teala salavati hem selami upra ko amaro najšukar pejgamberi, upra ko amaro najšukar učiteli, okova kova so sine dživdo Kur'ani kova so phirela ki phuv, o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, upra ko leskiri čistimi familija, upra ko leskere plemenita amala, hem upra ko sa o muslimanja. Allahumme amin. Ka kera avdive jekh tema lafi jekhe velikanostar, kova so nekogaš mislinava deka pred nekobor berša kergjem leske lafi, sar so setinava man, šaj na sine live odova, šaj na gelem direkt ili nane snimimo odova dersi ko YouTube, ali džanava deka kergjem leske lafi, manuš kova so nane jekh insani kova so na džanela le, insani kova so sine hem poznato taro učenjako, a hem poznato taro zuhd, a najpoznato tano taro odova kozom sine ov pametno, kozom sine mudro. O Hasan el Basri rahimehullahu teala. O insani kova so sine manuš primerno, manuš skromno, manuš džanlo, manuš iskreno Allaheja tebareke ve teala, jekhe lafea manuš primereski. Manuš primereski, o Hasan el Basri rahimehullahu teala. Pa harica ka kera komparacija amare životoncar, oja deka sekoj amendar sigurno ka vakerel: Omer, tu mangea te vakere deka amen šaj te ova sar o Hasan el Basri? Na. Me adava na mangava te vakerav, hem džanaja amen deka adava panda jekh puti amari daj te bijanel amen, nae te ova agjaar. Adava i tano fakti soske ov sine čeren koja so nikogaš na ačhilo olakoro sjaj. Pa čak avdive da eke keraja leskoro lafi, manuš kova so valahi koga ka astarel tut nesavi tuga ko životo, nesavo stres ko životo, nesavo iskušenie ko životo, ka irane tut te čitine lestar, ka irane tut te čitine leskere mudra misle. Hem o Allah tebareke ve teala čačipaske da te dela jekh leko, jekh posebno oset ko srce, taro leskere mudrostija, taro leskere pametna postapke kova so kergja ko po životo. Hem adate valahi manuš sekoj amendar arakhela pes, koga ka čitinel oleskere, te vakerav, nesave životoskere slučke ili mudra nesave govora taro Hasan el Basri rahimehullahu teala. Sar živingja ov, ili sar živingje ola, hem sar živinaja amen. Inače, pre te počmina te kera lafi, džanena, napomeninaja, te džanen deka džaja live hem ko TikTok, hem ko Facebook, pa kaske ka ovel polesno odova, šaj slobodno te kol kote mangena, namerno džaja ko sol duj platforme, sebepi adava džanaja deka ko TikTok isi poveke gužva, hem šaj te dža samo ko TikTok, ama džaja namerno da ko Facebook, soske ko Facebook ačhon o live-ija, Hem šaj pokasno nekoj te šunel len ili tajsutno dive te šunel len, a džanena ko TikTok deka posle mo dova te vakerav, našav dino lajfija, pa adaleske džaja taro sol duj platforme. Kaske na šungjola, oja, kaske na šungjola šukar ko Facebook, slobodno šaj te priključinen pe ko TikTok, soske agjaar mi taro komentarja doznajnaja deka ko TikTok pošukar šungjola, a i buba nane amenge nešto šukar, nane u redu. Hem adava da sebepi slabo šungjola ko Facebook ponekogaš. Slobodno šaj te džan ko TikTok, koj so mangela te šunel pošukar hem pojasno, inšallahu teala. Mo phral, tu da so dikhea mo koja strana ki kamera. O čaj šaj, mora nekoj te kerel. Te dikhena hisar ulo so na džanel čaj. Sar živingje ola, sar živingje amare tabeina, hem sar živinaja amen avdive. Oja, jasno tano deka adaja tani ogromno razlika, ali ka družina amen ko anav e Allaheske tebareke ve teala, te šaj te kovlol amaro srce, te dikha lengiri iskrenost, te dikha olengoro muršipe da, neli? Kozom sine ola murša, hem na deka lenge sine sa šukar, ola živingje ki pobari fitna nego li avdive amen so živinaja. Olen sine len pobaro iskušenie nego li amen avdive so isi amen, iskreno te kera lafi. O Hasan el Basri, rahimehullahu teala, insani kova so bijasalilo ko plemenito than ki Medina. Hem i daj leskiri, koja so vikinela pe sine Hajra, bijangja le ki Medina, a oj sine, te vakerav, robinka ki Ummu Selema, radijallahu anha. I Ummu Selema, i romni e poslanikoskiri sallallahu alejhi ve sellem, a vojedno hem amari daj ko islami. Amari daj ko islami, Ummu Selema radijallahu anha. Pa i Hajra sine robinka ki Ummu Selema, pa koga resla haberi ki Ummu Selema radijallahu anha, ki amari daj, ke poslanikoskiri sallallahu alejhi ve sellem i romni, deka bijangja i Hajra, oj but radungja pe bašo adava. Soske, soske but mangela la sine pe robinka. Hem na ponašinela pe dala te sine sar robinka oj, ama ajde te vakera ko adava vakti, džanela pe sine te vakerel pe deka i sine robija. Radungja pes but, hem agjaar so radungja pes but, sigate vremeske bičhalgja pala ki Hajra te anel la ki Ummu Selema khere e tiknea, e Hasanea. Ko adava vakti, e Hasane panda na sine le ni anav, panda i daj na dengja le anav. Resena ki Ummu Selema radijallahu anha, khuvena andre, a oj odma lela e Hasane ko vasta. Hem vakerela: Plemenito maksumi bijangjan, o Hajro. Vakerela: Dali dengjan le anav? Dengjan le anav sar te vikinel pes? Vakerela: Na, vakerela. Na dengjem le panda, vakerela, o tu amari daj. I daj e vernikongiri. Pa i Ummu Selema radijallahu anha, amari daj, čhivela anav e Hasaneske. Hem vakerela: Neka vikinel pes Hasan. Neka vikinel pes šukar. Hasan. Hem adaleske da, te vakerav, o Hasan el Basri, rahimehullahu teala, phiravela o nadimak ili o anav Hasan, čhivdo tari amari daj, tari Ummu Selema radijallahu anha. I Ummu Selema, ni harica ni but, amari daj ko islami, e poslanikoskiri sallallahu alejhi ve selleme i romni. Manušni koja so sine bogobojazno, manušni koja so sine primereske. Džanen, Ummu Selema, koja kergjem lafi pred, dali pred duj berš kergjem lafi baši, koja sine amen desija džuvlenge. Sa ka pred duj berš agjaar nešto sine. Kergjem lafi lake da, hem objasningjem kozom sine bogobojazno. O podatok lakoro kozom sine oj učimi, tano dovolno so ka vakera deka taro poslaniko sallallahu alejhi ve sellem i Ummu Selema prenesinela 387 hadisija. Ma te hovava, mislinava deka dobro, 387 hadisi prenesinela i Ummu Selema radijallahu anha taro poslaniko sallallahu alejhi ve sellem. Hem isto da soj tano bitno, i Ummu Selema radijallahu anha, pošto i Hajra, e Hasaneskiri daj, sine late robinka, džanela sine ponekogaš te džal te završinela ki Hajra nesave bukja e Ummu Selemake radijallahu anha, o Hasan te bešel laja e Ummu Selemaja, i Ummu Selema but radujnela pe sine Hasaneske, but mangela le sine. Pa normalno ponekogaš ka mangel te dojinel le daj e Hasane, hem ka počminel te rovel. Pa i Ummu Selema radijallahu anha so kerela sine, ka lel sine e Hasane, hem ka del le pestar te pijel. Hem agjaar da, i Ummu Selema radijallahu anha sine duplo daj e Hasaneske el Basri, rahimehullahu teala. Sar duplo daj? Prvo tani daj leske soske tani amare pejgambereskiri romni, sar i Eberlikongiri daj, hem dujto daj leske taro thud, i Ummu Selema, radijallahu anha. Hem zamislinen akana tumen, o Hasan el Basri ko kova kher barilo. Ke Ummu Selema koro kher. Hem kova džandipe lela, hem so ov dikhlja ko odova kher, kova skromnost, kova džandipe, kova bogobojaznost sine e Hasan el Basrija, rahimehullahu teala. Kastar lela džandipe ov, o Hasan el Basri? O Hasan el Basri, plo vreme nakhagja le ko halke taro ozbiljna ashabija, ozbiljna učime manuša. Taro Osman ibn Affan, radijallahu anhu, taro Ali ibn Abi Talib, lela znaenje. Taro Abdullah ibn Abbas, lela znaenje. Taro Abdullah ibn Omer, Omereskoro čhavo, lestar lela znaenje. Pa vakerela pe deka taro Džabir ibn Abdullah lela znaenje. Taro Abdullah ibn Mesud lela znaenje, o Hasan el Basri. O pošukar podatok leske na postojnela. Znači, zamislin ov kotar pilja pani, taro prva manuša Ali, okova kova so sine leske primereske, čak da vakerena dodeka sine mladići, imitirinela le sine. To so Hasan el Basri, počmindo taro znaenje, taro ahlako, taro mudrost, taro piko akale dineske, pa čak taro muršipe jako, o Alija radijallahu anhu. O Alija sine leskiri, te vakera, okoja posebno čerenka so mangela sine, lela lestar znaenje, imitirinela le, hem ko sa o Hasan el Basri, Alija radijallahu anhu mangela le sine posebno. Hem agjaar ni da, o Hasan el Basri napojnela pes ozbiljno znaenje. Taro ozbiljna manuša, o prva manuša e poslanikoskere sallallahu alejhi ve sellem. O prva manuša sikavena e Hasan el Basrija. Ali učenjakija vakerena, o najbitno te haljovel pes deka ko kova kher barilo Hasan el Basri. Ko kher tari Ummu Selema. I romni e poslanikoske alejhi salatu ve selam, koja so prenesena lestar 387 hadisi taro poslaniko alejhi salatu ve selam, Ummu Selema radijallahu anha. Pa agjaar ni prenesinela pes deka e Hasan el Basrija, rahimehullahu teala, koga sine le 13 ili 14 berš, lela le o dad, hem lela li daj, hem gele ki Basra. Ko adava vreme i Basra džanena sine, znači, o glavno grado e muslimanengoro. Te vakerava da te sine o najpoznata sahabija, sine poznata tabeina. Halke kote so lela pes non stop zaedno. A i čeren e Basrakiri sine koj? Ko adava vakti. Koj ikerela sine najveke dersija ki Basra hem ov sine, te vakera, i stadik. Inače sine but tabeina ko adava vakti. E Hasan el Basrija, učenjake Hasan el Basrijaskiri generacija vikinena li zlatno generacija. Taro zlatna tabeina, zlatno učenjake. Panda sine dživde sahabija prva ko islami. Ali ki Basra ko adava vakti, te vakera, glavno bašo znaenje sine o Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu. Le sine le halke kova so na sine len kraj. Hem prenesina pe deka o Hasan el Basri rahimehullahu teala, koga gelo ki Basra, znači sine i senka taro Abdullah ibn Abbas. I senka leskiri. Znači, na sine halka taro Abdullah ibn Abbas kova so na sine prisutno. Ki sekoja halka leskiri ov sine prisutno te lel znaenje taro Abdullah ibn Abbas, o Hasan el Basri rahimehullahu teala. Pa agjaar ni baši leskoro, te vakerav, znaenje, baši leskoro, na samo znaenje, baši leskoro životo, baši kozom sine bogobojazno, objasnina pe amenge nesave slučke taro leskoro životo, iako isi le but, ama amen kozom ka resa, bili inšallah te vakera lestar, ka vakera. Pa jekh dive kergje lafi, sine jekh razgovor maškar o Halid, o namesniko, hem o Mesleme ibn Abdul Melik. Neli? O Halid sine, te vakerav, o manuš kova so sine najpaše male Hasan el Basrija, hem o Mesleme sine, te vakerav, namesniko. Hem dikh akana so desinela pes. Razgovori sine bašo Hasan el Basri. Pučela le akava, vakerela o Halid, vakerela, pučlam o Mesleme jekh dive. Vakerela: Halid, šaj li tu te objasnine amenge savo i tano Hasan el Basri? Pošto šungjem deka tu najpaše sian leja. Hem akava vakerela leske: Oja. Vakerela: Nane jekh halka kova so ov isi le dersi, a me ma te ovav prisutno ko adava dersi. Hem plus da, vakerela, ov tano mo prvo komšija. Hem me džanava leskoro životo, sar ov živinela le islame. Hem šunen akaleskoro objasnibe. Vakerela: Ov tano insani kova so oleskiri tajnost hem oleskiri javnost tane ista. Zamislin, subhanallah ve bihamdi. Akava Teško ko manuša te arakhagjon. Ti tajnost hem ti javnost te ovel isto, odova tano but teško. Ko javnost amen sarine siem evlije. Ko javnost sarine siem bogobojazna. Ko javnost najšukar muslimanja siem, ama ko tajnost neli na siem agjaar. O Allah najbolje džanela amen. Kozom isi amen rija, kozom pretvarinaja amen, kozom neiskrenost sprema ko Allah tebareke ve teala isi amen. A šunen o objasnibe taro Halid, vakerela o Hasan el Basri, pa vakerela leskiri javnost hem leskiri tajnost tane ista. Leskoro kalbi so osetinela, leskoro muj so vakerela tano isto. Akava džanena li savo objasnibe tano? Akava tano plemenito objasnibe te objasnine manuše agjaar. Kotar ov džanela le asavko deka tano? Soske but puti dikhle le agjaar. But puti osetingje lestar adava. Leskoro ihlas osetingje o Hasan el Basrijaskoro. Tumen džanen, ov na družinela pe sine but manušencar. O učenjakija na družinena pe sine but manušencar. Ola družinena pe sine islame, alebe znajene, hem dujto, keribe ibadeti Allaheske tebareke ve teala, na sine len but družibe manušencar. Pa agjaar i te vakera leskoro najšukar amal, objasninela leske leskiri tajna hem leskoro javnost tane ista. Odova so osetinela ko kalbi, hem adava so kerela ki čhib lafi ista tane. So značinela deka sine but iskreno insani, o Hasan el Basri rahimehullahu teala. Na deka le na sine le manuša, inače sine manuš taro zuhd, džanena. O Hasan el Basri na prastela sine pala ko dunjaluko. Ola kergje zuhd panda ko dunjaluko. Na sine le ništo e dunjalukoja. Adava so sine len ibadeti ko Allah tebareke ve teala, rojbe ko namazija, sapanibe i brada taro rojbe, amen adava dikhaja te završinen o namazija. Ola na sine len kontrola dži koga klanjinena, zora više avrijal, ka del pe ezani bašo sabah, ola panda namazi klanjinena. Hem na samo klanjinena, nego rovena hem klanjinena. A na adava nešto jekhe ajete. Non stop ponovinena le, ponovinena le, ponovinena le, hem rovena ko Allah tebareke ve teala. Hem korinena pe ko Allah tebareke ve teala. Izjava e Hasaneskiri, rahimehullahu teala. Allahu alem kozom izjava isi. Te završinen porano, ka čitinav tumenge nesave lestar izjave taro Hasan el Basri, le ko srceske. Jekh tari izjava leskiri vakerela: Nane te ove šukar muslimani, sa dži kote, koga iklovea taro to kher avrijal, e prvo muslimane so ka dikhe, ili kas bilo taro muslimanja so ka dikhe, te vakere deka ov pošukar tute. Jekh taro leskere fenomenalna izjave e Hasan el Basrijaskere, rahimehullahu teala. Hem ov odova vakerela le da sine ka dikhen ko adabi da. Samo manuš sine ov. Jekh dive alo leske jekh manuš, e Hasan el Basrijaske, rahimehullahu teala. Inače, te ovel tumen ki informacija samo akava deka ov živingja o Hasan el Basri ko vakti taro Hadžadž ibn Jusuf. Tumen džanena koj sine o Hadžadž ibn Jusuf? Manuš kova so kergja dosta zulumi muslimanenge, zdrav hem trepet. Darana lestar sine but džene. Čak do učenjakija ko adava vakti pazina sine so fetve dena ako nane zadovolno ov. Se phandela len, mučinela len, sa adava. Znači, na sminea cip te vakere. Ko vakti taro Hadžadž ibn Jusuf. Hem ko adava da vakti, iako adaja sine zlatno generacija, ama ogromno fitna sine. Ogromno smutna sine maškar ko muslimanja. Na džanea koj tano te vakerav ti strana, koj nane ti strana. Ko adava vakti. Hem desingje pe katastrofa bukja ko adava vakti, Hasan el Basrijaske ko vreme. Ogromna gibeti, ogromno potvore, muslimanja, pazinen akava. Džana sine ko učenjakija, ko halife, ko halifa, ko namesnikija. Džana sine učenjakija. Koj tane najbogobojazno? Okova kova so tane učenjak. Sar vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam? O naslednikija e pejgamberengere tano učenjakija, agjaar li? Ko adava vakti šunen, džana sine, hem dena sine kontra fetve taro javer učenjakija. Te šaj te phanden len. Znači, doborom sine jako fitna. Doborom sine jako smutna. Hem desingja pe sa akava e Hasan el Basrijaske da, džanena tumen, na sine čisto taro akava. O Hasan el Basri rahimehullahu teala. Sar so na sine ni jekh selefi čisto. Hem ni jekh manuš kova so mangla te živinel islami na sine čisto. Jekh dive džala leske jekh manuš, sigjarela ko Hasan el Basri, vakerela leske: Šejh, vakerela, selam alejkum, isi ma nešto te vakerav tuke. Akava mačko. Vakerela: Ajde, bujrum. So ka vakere? Vakerel, amenge te prastava sar ko manuš, lele amaro najšukar prijateli ko. Koj složinela pe amenca? Koj tano ko amaro zadovoljstvo? Ov tano amaro najšukar prijateli. Koj anela tuke informacije taro okova tabor kova soj kontra tute, ov tano to najšukar prijateli. Koj na anela tuke informacije, ov nane to šukar prijateli. Ov tano bilačho ko islam. Ov tano munafiko, ov tano fitnadžija. Ama ako anela tuke nesavi informacija, ov tano ahi pravedno phral. Mangela samo te anel džihadi ko islami. Adava muslimani. E Hasan el Basrijaske koristina sine prilika, pošto kerena sine protiv leste o muslimanja. Hem sigjarena, vakerena, ama Hasan el Basri, si amen, vakerela, te vakera tuke šejh sigara. La, ov džala, la, ajde vaker. Abe, vakerela, šungjan li so vakerge tuke okola? Hem ov vakerela, vašta, vašta. La, kova šejtani be koristingja tut te ove leske poštalo. Vakerela, čun, na beše, vakerela, samo mangljum nešto te vakera. Vakerela, soske anea tut ko odova te ove poštalo e šejtanesko? Prekinela lese, na interesinela lese adava. Koj kaske so vakergja, na sine leske bitno adava. Avdive amende, samo jekh dženo, koga isi ine sporazum, maškar ko duj muslimanja. Maškar ko duj muslimanja isi ine sporazum. Hem trito manuš zvonela pe ko telefon, na mora te avel, soske amende na avela pes te vakerel pes. Telefonski kerela. Zvonela pe ko telefon, abe, ahi te vakerav tuke, so šungjum so vakergja tuke. Ajde, ahi, bismillah. Hem ka šunel ekva sati ko telefoni so vakergja okova. Hem ov kergja peske tute evlija than. Le isi le tute than evlija. Soske prenesinela tuke. O opasnostija mora te džane. Nane čista amare srcija, vallahi. Nane čista amare srcija. Te oven čista amare srcija, nane te manga nijekhe muslimaneske nešto javer te vakerel pes. Ili te prenesina. Amari osnova tani te prenesina o hajri samo. Ali avdive, za žal, o hajri na prenesinela pes. Koj odova krajno puti kova so alo te vakerel tuke nešto hajri? Te gibetine tu nesave muslimane, gibetingjan nesave muslimane avdive, hem nekoj avela te vakerel tuke, ma vaja, sar gibetine akale phrale. Pa setinea tu le akava phrala agjaar kergja, akava phrala agjaar kergja, akava phrala akava šukaripe karši tute kergja. Ako, koj vakerela tuke? Nikoj, ah. Nikoj. Nego ka bešel tu, ako astali, najgudlo nešto ko astali tano, te složinel pes tu. Oja be, ahi, šun me, džani me so šungjum akava, šungjum akava, vakergja okova. Ov tano džihadisti, znači, ov tano muslimani kova so mangela hajri. Ako ov alo hem džala po to kefi, ov tano muslimani kova so mangela hajri. Ko akava vakti sine agjaar. Pokušinena sine Hasan el Basrija, rahimehullahu teala. Ama ov prekininela len sine. But puti sine jekh baro problemi leske po vakti. Kova problemi? Funkcija. Funkcija. Ko umeti o problemi tani funkcija. Ništo javer. Koj ko kova than ka ovel. Ko akava da vakti ko selefi amaro, o glavno problemi sine funkcija. Koj tano koj. Sine manuša kova so sine kadije, sine manuša kova so sine učenjakija kova so dena fetve. A o Hasan el Basri, rahimehullahu teala, na učimo lendar. Ni ki funkcija tano, ni fetva ov dela, ni mangela te khuvel ki vlast ov. Islamsko država sine, na sine ni islamsko. Islamsko. Ko adava vakti, Darul Islam. Ni mangela ov te del fetve, ni na mangela te ferminel le da nekoj. Ništo. E kote sine o problemi, kote holjanena leske sine? Holjanena leske sine, ov tano kadija, kana le čhivgja le kadija te ovel, kova, o namesniko ili o halifa, tumen džana ko Hasan el Basri pučena le. Soske le pučena amen, na pučena amen? Ov ki funkcija li tano? Na. Soske le te puča amen, ma te puča amen? Pučena amen, amen da te sudina tumenge. A o manuša pošto džanena deka o Hasan el Basri sine nivo taro učimo, hem sine iskreno, hem na mangela sine o aplauzija, džana sine leste. E akala so kerena sine, džana sine ko kadije, džana sine ko, te vakerava, namesnikija hem halife, hem žalinena pe sine taro Hasan el Basri. Hem vakerena sine Hasan el Basrijaske, vakerela, dikhlja li so kerela, kerela halkete, kerela fitna ko džemat. Amen siem ki vlast, ola džana te pučen, odgovorinela lenge. Soske odgovorinela lenge? Hem o halifa ka vikinel le, ili o namesniko, hem ka kudinel le adaleske. Vakerela, Hasan, ka phanda. Soske kerea grupacija ko muslimanja? Soske cidea len ko grupe te oven? Ma kova klasni. Me te mangav i vlast, mi vlast ka lav. Me na mangava la. I vlast mangela okova kova so islami na džanela. Hem na darela taro Allah te bareke ve teala bašo odgovornost savi ka del. Džanen o poslaniko sallallahu alejhi ve sellem o Ebu Zer koj sine? Ebu Zer sine sahabi kova so te vakera bašo leskoro bogobojaznost. Gelo vakergja, ja Resulallah, de ma me te ovel ma nesavi funkcija. Džanea ma tu. Iskreno e buze, čorolo, ahi. Poveke o čorolipe mangla nego barvalipe ki pi dova. Poveke te ovel bokhalo nego te ovel čalo rodingja taro Allah tebareke ve teala. Me buze. Hem so vakergja leske o poslaniko alejhi selam? Tapkingja le ko pi kola, vakergja leske: O Ebu Zer. Ahi, akava šaj te čhorine li čhinja vera? Aruna, e? Hem khuvgja le, hem tapkingja le, vakergja leske: O Ebu Zer, me tut ne bi mukhava tut, tu te sudine maškar ko duj manuša. Soske nane sekoj funkcijake. Hem lende na sine bitno dova. Jekh dive desingja pes, vikinena Hasan el Basrija, o namesniko. Hem vakerela leste, pošto ahi džabe masa pala leste manuša isi. Mangena le o manuša, pala leste phirena. Džabe, ov ako na mangela vlast, ola pala leste džana. Hem džana, vakerela o namesniko, vakerela: Hasan, amen mora nešto te dogovorina amen. So, vakerela, tu iako tu na mangea vlast, tu iako na rode odova, ama Hasan, tu mora te ove kadija. Prvo sian učimo. Dujto, manuša isi len doverba upra tute. Trito, manuša mangena tut. Štarto, tu sian bogobojazno insani. Tu mora te ove kadija. Hem akava hi smirimo. Hem vakerela. Vakerela, man ovela man odoleske. Vakerela, ma hova. E vakerela, akana duje bukjenge na trebela te čhive man. Soske? Pa vakerela, ako džaja preku mlo meso, vakerava tuke deka man na ovela man adaleske, tu na sminea te postavine kadija manuše, kadija manuš kova so na ovela le adaleske. A ako džaja preku tlo, tu sar vakerea deka hovavava, na sminea te čhive hovavne manuše te ovel kadija. Vakerela, ki sekoja situacija, Hasan, džanea sine te ikale tu. Vakerela, me samo vakerava adava soj tano hako. Na mangela sine adava, na mangela sine vlast, na mangela sine te ovel manušencar mešimo ili te ovel le funkcija. O Hasan el Basri. Hem bašo akava da, o namesnikija sine le problemi lenca. Le, e Hasan el Basri, rahimehullahu teala. Hem ogromno fitna sine leske ko vakti. But gibetinena le sine, non stop gibetinena le sine. Muslimanja. Džala jekh dive, šunela o Hasan el Basri, rahimehullahu teala. Sa obratno, akava džanea li soj bitno, na samo te šuna. Amen džanaja nešto akava. Ama mora te haljova adava, me phrala. Mora adava te čhiva ko amaro životo. Te čhivgjem odova ko amaro životo, ka živina rahati. Vallahi ka živina rahati. A te na čhivgjem odova ko amaro životo, stresno ka živina, nervozaja ka živina, non stop ka gibetina muslimanen. O muslimanja neprijatelja ka oven amenge. Soske? O vakti tari fitna tani akava. Mora te ovel akava vakti za da te ovel o sudno dive. Sa o hadisija ka avel o vakti, kova so čitingjem len amen but puti, sa ukažinena ko akava. Hem leske da ko vakti sine agjaar. Šungja deka nekoj but gibetinela le ahi. Znači, non stop. Ki sekoja halka kola so ov bešena, ov gibetinela Hasan el Basri. Nešto lesa bilačhava kerela. So te kerela o Hasan el Basri? Amenge te ovel. Gibetinela man o man, oja, pa me sijum o Hasan el Basri. Man isi man halke pobare lestar, koja ko obično manuš. Me sijum poučimo, me sijum okova kova so kerela dersija. Pa me duj puti ka vakerav deka adava manuš tano fitnadžija, sa neka smatrinen le fitnadžija. Završimo. Na be. Na be, baba. Prvo smiringja po srce, džanena li ko so? Deka le nane le ništo e zadovoljstvo taro manuša. Deka leske tano bitno zadovoljstvo Allaheskoro tebareke ve teala. Uspingja le adava te čhive ko to srce, te živine adalea. Vallahi, vallahi te interesingja tut ahi koj so mislinela tuke. Ili so vakerela tuke. Bitno ka ovel tuke ko životo, dali o Allah tano zadovolno taro odoja buti so kerea la, a na taro zadovoljstvo manušengoro. A ako sine o Allah zadovolno taro odoja buti koja so kerea la, automatski ka ovel tutar zadovolno manuša. A ako na sine zadovolno Allah, na te oven taro manuša. A inače fitre manušengiri džanea li soj? Na džanava celo životo, 10 berš ker lenge šukaripe. Samo jekh dive ma ker lenge, tu pale na sian šukar. I fitre manušengiri akaja i. A o Allah i pravda leskiri tani deka koga kerea šukaripe, pišinela tuke odma šukaripe, a koga kerea bilačhipe, mukhela tuke periodi te pokajne tu. E, akava tano Allah. Akava tano rahmeti leskoro. Hem o lažni nasle ki akaja osnova. O šukaripe muslimanengoro nikogaš na bistrena, a o bilačhi učharena. Soske prevagnina sine o šukaripe muslimanengoro. Agjaar živinena sine. So kergja o Hasan el-Basri rahimehullahu teala? Šungja deka akava manuš ahi preterinela, non stop gibetinela le. Ko halke javno hem sa adava. Uščela o Hasan el-Basri, lel jekh korpa, pherel leske o voši. Džal leske po kher, hem khuvela leske po kher, tako. Akava pravo, akava dikhela le. Soske inači džanena sar tano akava. Adava taro vreme poslanikoskoro alejhi salatu ve selam. Dži ko sudno dive agjaar ka ovel. Me sijum murš. Akana. Kole. Te kukajna. Ako trebela te vakerav e Ahmeteske nešto angla ko jakha, ko akava o Ahmet, me ahi vakergjum tut. Na be mo phral. Valda e bile to phral tut mangela tut. Adava tano fakti, znači, adava tano hako. So desinela pes, akava samo so dikhlja. O, selam alejkum, šejh. So angja tut, tut ka amaro udar? Te vikinea amen, amen ka ava tute ko udar. Hajde, bujrum, khuv andre. Vakerela na. Aljum, vakerela, te zahvalinav man tuke. So te zahvalinav tuke? Vakerela, šungjum, vakerela, deka dea man te šukar dele. Vakerela, pa mangava te iranav tuke, vakerela, me isto, me da te dav tut. Samo, vakerela, me dava tut taro dunjaluko. Ake bujrum. A te ovel ma sine celo dunjaluko, celo ka dav le tuke. O manuš te agjaar poširelo, lilo ko mila, džandilo lestar. So akaja osnova šungjum deka dea man te šukar dele? Ahi. Sekova jekh insani kova so kerela to lafi, čistinela tu. A ko sudno dive pe šukar dela dela tu. Dženeti nane insaneske, ako isi le nezavršime bukja muslimanea. Dženeti nane. Sa dži kote o Allah tebareke ve teala ko sudno dive na uštarela, adava te završinel pes, ahi. Te završinel pes odova. Sar alo ko hadisi, koj tano okova kova so naj čorolo? Ja Resulallah, naj čorolo? Koj? Pučla o poslaniko alejhi selam sahaben. Vakerela, kova so naj le te hal hem te pijel. Naj čorolo insani tano okova kova so ka uštel angla ko Allah tebareke ve teala brdonca, šukare deloncar sar brdo. Pa Allah tebareke ve teala adala dela leskere ka lel len o manuš hem ka khul ko džehenemi. Sar? Pa nekoj taro muslimanja ka uštel, muslimani taro muslimani tano. Nekoj taro muslimanja ka uštel hem ka vakerel, Allah mange kergja akava. E pa leskoro namazi, leskoro akava šukar delo, leskoro akava šukar delo, akava. Hem ki kraj ka nane le više šukar dele, pa dele te bilačhe, taro dženetlija ka ol džehenemlija. Ki akaja osnova o Hasan el Basri vakergja leske, šungjum deka dea man te dela. Mislinea mange šukari, pa sar so dea man tu man poklon, te dav tumen da. Ni na gelo te kerel lestar lafi, ni te širinel baši leske fitna. Adaleske ov tuke rahati, ahi. Žalno tano, ma te anel o Allah muslimanea te iklove ko sudno dive te parničine pe. Ma te anel o Allah nikogaš. Ama pravedno i o Allah tebareke ve teala. Bašo sa isi momenti koga ka del pe dževapi. Bašo sa isi momenti koga o hako ka iklol ki videlina. Adava tano fakti. Hem adaleske ma stresin tu, živin rahati. Koga pučle le, o dersi anela tut leske ko izjave. E Hasan el Basrijaske, vallahi. Pučle le jekh dive. Vakerela, Hasan el Basri, vakerela, ko sudno dive, koj bi mangja, koga bi dela pe tuke, koj bi mangja te sudinel tuke, ti dej ili o Allah? Vakerela, soske Allah tano porahmetči ano mu'mine. Ahi, tari čiko. Te daja ke tu sian o čholako. O najšukar evlija sian tu. Vakerela na. O Allah te sudinel mange. Popravedno tano. Hem agjaar i vallahi. Adaleske nane potreba tari sikiracija, nane potreba taro haro životo, sar so na živingja agjaar, ako živingja peske rahati. Pa makar so o selke sine protiv leste. Adava tano fakti. Hem adaleske ov vakergja ki najbari fitna. Te vakera nekobor izjave. Vakergja. Jekh tari izjave vakergja, vakerela, koga avel i fitna, pendžarena la samo učime. A koga džala peski fitna, pendžarena la hem obično manuša. Hem tumačingja akala lafi Hasan el Basrijaskere rahimehullahu teala. Hem džanea li so vakergja? Akala mangla te vakerel o Hasan el Basri. I fitna koga avela, Samo učimo manuš džanela sar te ponašinel pe ki fitna. Samo učimo insani. E pala ko adava, koga više širinela pe si fitna. Hem sar so vakerel o poslaniko alejhi salatu ve selam, koga ka širinel pe si fitna, ka astarel hem okole so tano krivo, hem okole so nane krivo. E vakerela, koga širinela pe si fitna, koga astarela, te vakera, zamafi fitna, togaš vakerela pendžarena više deka tano fitna, vakerela obična da manuša. Soske? Počminena ahi. Me mangava šejne. Šejn ko pravo si. Okova mangela Ahmete, Ahmet, tu sian ko pravo. Hem i fitna pendžarenela više sarenusar, niko na džanela. Haljovea ma? Agjaar sine leskere izjave bašo dova. E Hasan el Basrijaskere, rahimehullahu teala. Soske keraja lafi ko leskoro životo poveke tari fitna? Soske adava sine leskoro iskušenie. Javer iskušenie le na sine le. Leskoro iskušenie sine fitna ko vakti. Ko adava vakti kolese so živingja ov. Ogromno fitna hem smutna sine. Pa prenesinela pe deka vakergja. Udarno, vakerena učenjakija, vikingja akala lafija leskere, štar lafija tane. Ama vikingje len i udarno pouka e Hasan el Basrijaskiri. I udarno pouka e Hasan el Basrijaskiri ko vakti taro fitne. Hem vakergja o Hasan el Basri. Vakerela, i fitna, šunen akava. Ako nane agjaar, togaš ikalen akava tari tumari godi. Ama ako i tano agjaar, čhiven akala lafija ko tumaro srce. Soske vallahi akava i tano hako. Crtingja ov odova. Džangja adava soske osetingja ki pi koža. Vakergja o Hasan el Basri. I fitna počminela lafea. Pala ko odova ovela mržnjaja. Pala ko adava vakerela ovela podelbaja, a završinela ratea. Agjaar tano ili na? Agjaar tano. I fitna našti te počminel sa dži kote nekoj na počminela lake te vikinel ki fitna. Sa dži kote na počminela nekoj te kerel smutne. A so lea kerela pe smutne? Išaretenca. Čhibja, ja. I potpale problemeskiri tani čhib. Garantiringjan odova, hem garantiringjan adava soj tano maškar kote čangava, vakergja o poslaniko alejhi selam, dženeti. Garancija taro poslaniko. Pa adaleske vakergja o Hasan el Basri, anda i tu ka kera, vakerela, i fitna počminela lafea, po adarig ovela mržnjaja, po odorig ovela podelbaja, a po odorig ovela ratea. Hem ki kraj ka vakergja: Arakh ti čhib, ka arakhe o džemati. Arakh ti čhib, ka arakhe o džemati. Hem akava i tano hako. Pred se, but muslimani mora te mislinel na peske samostojno. Stalno muslimani dela prednost e džemate. Stalno muslimani dela prednost kote o hajri e džemateskoro. Koj so džanel o dini. Kote o hajri e džemateskoro, adava prekjutinela pe. Ava ma akibe našti agjaar, ako dikhava deka o Erbahani zulumčari. Sar te kera koga džanava deka o Erbahani zulumčari tano, ahi? Tačno, ahi. Ako dikhea deka o Erbahani tano zulumčari, isi tut islamska propisija hem principija, sar te ukažine leske ko odova zulum. A ako džanea deka te cidingjan e Erbahane, ka ovel pobaro problemi, tu na smingja te cide le pod sekoja cena. Hadisija lavgja adaleske. Hadisija taro poslaniko alejhi salatu ve selam. Akava desingja pe e Hasan el Basrija. Džanena koj sine o Hadžadž ibn Jusuf leske ko vakti. Nepravedna. Aj, te objasninav tumen pre te kera lafi, te objasninav tumen koj o Hadžadž ibn Jusuf, posle non stop kera lafi fitnake. O Hadžadž ibn Jusuf, aj. Avela ki vlast, kerela peske, ahi, ki Basra jekh ogromno palata, ahi. Ogromno palata kerela peske. Hem kerela but šužo dvor. E akana vikinela sar počast e Hasan el Basrija te avel, imam e Šabi te avel. Ola sine generacija, nešto kara mala sine. Te avel goste ki palata, ahi, te odožinen sar te kera jekh kitno govor, nasihati, te dikhen i palata leskiri, misal. Khuvgja andre ko dvor, ahi, manuša ful. Ko Hasan el Basri, ko imam e Šabi andre ko. Hem samo so dikhela ov, o Hasan el Basri, vakerela: Eh, vakerela, kozom šužipa lata kergja peske o nepravednako. Samo vakerela te džanel kozom mrzinena le, vakerela, o stanovnike e nebesakere. Hem kozom kerena leske muj akala so uzal leste o manuša, samo te ovel lendar zadovolno. Bi mukhela, vakerela, sa akala. E faraone da, vakerela, sine le pobare vile taro akala. Ama Allah tebareke ve teala uništingja, le da uništingja, vakerela, adala vile da. To bežingja pe leske nekoj, vakerela, ostavi. Vakerela, Ebu Seid, phan to muj, vakerela, so kere akava, vakerela, ka šunel tut. Šungja tut, te preseningja na. Vakerela, so kere akava? Iraningja pe, vakerela, so kere akava? O Allah tebareke ve teala taro učime manuša lele emaneti. O hako te vakeren, nikogaš ma te daran. Adava sine o Hasan el Basri, adava sine o Hadžadž ibn Jusuf. Ahi na mukhle agjaar. O muslimanja so šunge odova, na mukhle agjaar. On mangele ko Hadžadž ibn Jusuf. Hem vakeri leske, šungjan so kergja Hasan el Basri? So, akava baro bogobojazno. Alo, vakerela, ked i pala andre, vakerela, hem agjaar, agjaar, agjaar vakergja. Agjaar, vakerela, vakergja. Bešen sar so sien sarine. Gelo peske o Hasan el Basri. Šunen ma, vakerela. Vikinen e dželate. O manuš so pogubinela. Avela o dželati. Čhiven, čhivena sine, koga mudarena nekas, čhivena prostirka tari koža tela. Čhiven odova. Dava tumen lafi. Koga ka avel akana o Hasan el Basri, ka prskinav tumare muja leskere rateja. Smrtno ahi presuda. Ahi nekoj rovela andre. Koga šungja koga nekoj rovela taro muslimanja, mangena le ahi. Mangena le. So kerge Huseineske radijallahu anhu? Slično slučaj. Ava Husein, amen ka podržinav. Hem ki kraj ka so vakerge leske, amaro kalbi tuja, amari sabija protiv tute, Husein. Sabah Husein imam la sar ne bala leste. Ami sabija protiv leste. O umeti gele pa gele. Gele umeti. Agjaar ine amen, uništingjem amen o muslimanja. Dodeka o kjafira gele angle ahi. Ko spojibe, ko lično interesija. Amen, dodeka ola ko lično interesija države spojnena pes protiv ahi te džan e arapsko svetoja hem na džanava kasaja, amen o muslimanja maškar amende mare kikala. Čhivgjem amen te sova. Hem uspinena ahi. Džana ahi, te vikinen e Hasan el Basri, Hasan el Basri khere. Vakerela, ava vikinela tut o Hadžadž ibn Jusuf, koj ka spasinel tut lestar, so kergjan? Alo to kraj. Akava uštela ahi. Dža. Gužva ahi, adžikerena o pogubibe leskoro. O dželati spremno sabijaja. O Hasan el Basri ahi koga dobližingja pes andre, o Hadžadž ibn Jusuf olothe, samo nešto šupkingja tela ko muj. Koga khuvgja andre ahi, manuša ahi, nekoj rovela, adžikerena. O Hadžadž ibn Jusuf koga dikhlja le ahi, uštela ko preta. Vakerela, selam alejkum, šejh. Hajde, bujrum. O manuša ko šok ahi. Ko beša akana, tu sian amaro šejho. Šukar aran amenge. Akana so ka sovetune amen nešto bašo islami? Manuša ko čime ahi. Nešto vakergja o Hasan el Basri, akava lela miski. O Hadžadž ibn Jusuf čhivela peske ko vas ahi. Kerela agjaar ko vas hem kerela leske ki brada. Šaj li o manuša akala te oven ki zabluda, pa asavko manuš isi len? Manuša ahi ko čime, so slučinela pe? Ka prskinav tumen leskere rateja? So desinela pe akana? Bešela so bešela Hasan el Basri, ikljovala avri. O manuša ahi šokirime, počinena maškar peste šupkinena, so kergja, neli ka mudarel le? Džala ahi. Jekh taro slugja našti podnesingja ahi. Džala ko Hasan el Basri, vakerela leske, vakerela, Ebu Seid. Vakerela, džanea li so vakergja tuke pred te ave? Akava vakergja, akava vakergja, akava vakergja, e ratenca ka prskinel tu, e manušen ka mudarel tu, ka sa i spremno tuke. Vakerela, vaker amenge, primetingjem tut. Pred te khuve andre nešto vakergjan tela ko muj. Vakerela, vaker so vakergjan. So meningja adava o Allah leskiri godi. So vakergjan? Ništo posebno. Vakerela, me pred te khuvav andre, samo vakergjum: Ja Rab, leskiri mržnja pretvorin la mange te ovel milost. Sar so i jakh Ibrahimeske kergjan la te ovel spasonost. Hem vakerela khuvli mandar. Hem desingja pe sa adava so desingja pe. Ništo posebno. Koj spasingja le? Uštilo muslimanja te maren pe Hadžadž ibn Jusuf, te šaj te na mudarine Hasane, na be, na jekh silaba. Ama, so i suština? Te kheden pe sa o manuša hem o džina, babi. Te mangen te keren tuke zulumi. Našti be ahisa dži kote o Allah na dozvolini. Hem šukaripe da te mangen te keren tuke, šaj li ke na te dodeka o Allah na dozvolini. Našti. Hem te kheden pe sa o manuša hem o džina. Me vakerava akava mandar. Najjako ki predaja. Te mangen te ladžakeren tut. Šaj li te ladžakeren tut ako Allah na mangela te ladžakeren tut? A te mangen te vozdigninen tut. Šaj li te vozdigninen tut ako Allah na mangela te vozdigninen tut? Taro Allah zavisinela to stanje hem ko dunjaluko hem ko ahireti, be. Dovoljno tano Allah. O Ibrahim alejhi selam, katapultea frdimo ki visina džala leske o Džibril alejhi selam. Kolaske so mangea amendar, vaker so, vakerela so desela pe tutar, Džibril, ništo. Onda so desela pe tutar, me ništo na mangava. E pa vakerela, vaker e Allaheske so mangea lese, ko Allah džanela. Allah džanela, ne mora te vakere. Hem desingja pe adava so desingja pe. Počmingje te oven grupacije ko muslimanja, ko vakti taro Hasan el Basri. Okova aver grupa, okova aver grupa, okova aver grupa. Džana ko Hasan el Basri, hem mangena le but. Hem vakerena leske: Vakerela, Ebu Seid, te šune amen šaj li? Vakerela, šaj, sar na. Vakerela, tu dikhlja li amen koja masa taro manuša si? Vakerela, Ebu Seid, tu sian učimo. Tu sian bogobojazno. Tu sian iskreno insan. Tu sian okova kova so trebela te ove ko than namesto akala. Ebu Seid, soske na mangea te kere bunti, jekh štrajk, jekh galama protiv lende? Te šaj ola te peren, tu te ave lenge ko than te vodine amen. Te vodine amen ko hajri. So misline, ka vodine lese o Hasan el Basri ko hajri ili na? So na, i lesko životo ka da bangela. Vakerela, te vodine amen ko hajri, soske agjaar na kerea? Džanen li so vakergja lenge poznato? E vakerela, vakergjen tumen akana? Vaj. Akana me ka vakera. Ajde. Ma phraven udar tari fitna. Se te phragen le, nae više te phraven. Ov lokho phravgjola, ama teško phraven. Hem Allah. Ki aver prilika vakerena leske, vakerela, šejh, tu sian učimo, tu sian. Vakerela, prekine, kotar tu džanea. Tu na džanea mi tajine Allahea. Tu te džane koj sium me, kale sine phuv ka frde akana ko mo šero. Na mangena sine ola, ahi. Na mangena ola te oven glavna uloga. Ola na kerena buti, ahi, pod sekoja cena ov te ovel okova kova so ka ovel o glavno. Na sine lenge bitno. Amare halife i vlast dobingje la taro manuša, o manuša rodingje len. O selefija, hem sa adava. Nikogaš ola pala ki vlast na prastandile, ahi, nikogaš na mangena sine ola. Neko lendar sine mučimo, kamšikujmo, sakate ačhile, sebepi ma te oven ki vlast samo. Na mangena odgovornost baro tano. Ko Allah te bareke ve teala. Prenesinela pes deka pala ko Omer ibn Abdulaziz, ulo halife o Jezid ibn Abdulmelik. So desinela pes, o Jezid ibn Abdulmelik, ko Irak čhivela namestniko te ovel o Omer ibn Hubejr. E akana, o Jezid ibn Abdulmelik bičhalela pismo ko Omeri, pa ko Omer ibn Hubejr, o namestniko taro Irak, Basra hem slično, vakerela leske ka baljare o danok e manušengoro ki država. Akava ko šunela, ahi, džanea, stalno ko astare manušen ki država parenge problemi, kerena štrajkija, problemija. E akana kase te sovetujnel pes, ahi? Mora te vikinel okolen kova so i najpametna, najmudra, najučime. Koj? O Imam Šabi, hem o Hasan el Basri. Ka vikinel len peste te den len sovet so te kerel. Ka lena po duj džene hem džala. O Hasan el Basri, znači, rahimehullahu teala, na sine sa nikova so ov našela sine taro akala bukja, ov džala sine lende, vakerela lenge sine lakija. Džana duj džene, e akana imam Šabi, rahimehullahu teala, vakerela leske da lafi, inšallah, ka dikhen koj sine ov, vakerela celo slučaj. Vakerela, gelem, vakerela, ko Omer ibn Hubeib ki palata, khuvgjam andre ko namesniko, primingja amen sar so trebela te priminel velikanen. Hem vakerela, počmingja mandar, vakergja: Šejh, vakerela, vaker tu, kova i tano to mislenje bašo akava. Sar amen te kera te vazda danok hem sa adava. O halifa hi naredinela leske. Pa vakerela, me vrtingjum le nesar, vakergjum nešto, vakerela, kozom te ovel zadovolno o namesniko. Vakergja nešto kozom te dobinel zadovolstvo. Pa vakerela, o Hasan el Basri kjutinela, ništo na vakerela. Pa vakerela, irangja pe leste, vakerela, o Omeri, o Omer ibn Hubeib, vakerela leske, vakerela: E Busi, ka sovetunja amen nešto tu bašo akava? Ka sovetunja tu, adaleske alen. Hem počminela, hem vakerela leske. Vakerela: O Ebu Hubeir, dara taro Allah, koga kerela pes lafi bašo Jezid ibn Abdul Melik. A ma dara taro Jezid ibn Abdul Melik, koga kerela pe lafi bašo Allah. Vakerela. Pa adariga, vakerela, soske džan deka ako sijan sine tu tari strana e Allaheskiri, o Allah ka zaštitinel tut taro Jezid ibn Abdul Melik. Ama ako sijan sine tari strana e Jezideskiri, koj ka zaštitinel tut taro Allah? Vakerela, o Omer, vakerela, ma bistre deka pala ki ti duša sekova momenti adžikerela te avel jekh snažno meleko e Allaheskoro, te lel ti duša. Ka otkorninel tut tari akaja luksuzno tli palata, hem taro akava prestol koleste so bešea. Hem ka frdel tut ki jekh dupka kali andre ko kaburi, hem ko kaburi, pazin, dali ka arakhe o zadovolstvo e Jezideskoro ili o zadovolstvo e Allaheskoro. Odova ka ovel to bagaši kova ka dža. Vakerela, o Ebu Hubeir, ako sijan sine, vakerela, uza ko Allah, o Allah ka del tut o hajri hem o dunjalukoskoro, hem e ahireteskoro. A ako sijan sine uza ko Jezid, protiv o Allah, ki bi mana ko leske poslušno, ko neposlušnost e Allaheske, togaš vakerela te džane, vakerela, deka nikoj našti te ovel tutar zadovolno, ni ko dunjaluko, a ni ko ahireti, ako Allah nane tutar zadovolno. Hem podori vakerela leske. Vakerela, džan deka na sijan dužno te robujne e robonge, a na e Allaheske. A sijan dužno te robujne Allaheske, a na e robonge. Vakerela, adaleske vakerava tuke. Dara taro Allah koga ane odluka. Soske, ako angjan odluka koja so Allah ka ovel zadovolno, tu da ka ove zadovolno. Ama ako angjan odluka koja so o Allah nane te ovel zadovolno, ni tu nane te ove zadovolno. Vakerela, počmingja o Omer ibn Hubeir te rovel hem sa leskiri brada uli ko pajna. Pa vakerela o imam Šabi. Iklilem avrijal, hem reslem, vakerela, ki Basra. Koga reslem, vakerela, ki Basra, o manuša adžikerena amen te pučena amen, sar dočekungja amen o Omer ibn Hubeir. So slučingja pe, so desingja pe. Pa vakerela, kedingja pe so uza amende, vakerela, ogromno gužva, a vakerela, me sijum sine ote, vakerela, o Hasan el Basri. Pa vakerela, pučila amen, vakeren amenge, so desingja pe. O Hasan el Basri kjutinela sine, a me vakergjum. Vakerela, desingja pe sa adava so o Hasan el Basri sa adava, vakerela, so vakergja, vakerela, Ibn Hubejreske, nane ništo nevo so me na džangjum. Me da džangjum adava so vakergja. Samo i razlika mandar dži leste džanena li, vakerela, so sine. Me rodingjum, vakerela, o zadovolstvo e namesnikoskoro, a o Hasan el Basri o zadovolstvo e Allaheskoro. Adava tano najbitno ko životo. Kaskoro zadovolstvo rodea? Hem soske ko to životo sa kerea? Jekh dive pišinela leske pismo o Omer ibn Abdulaziz ko Hasan el Basri. Hem vakerela. Vakerela: O Hasan, vaker mange sovet baši sar te vladinav pravedno. o Hasan el Basri rahimehullah, džanena koj sine o Omer ibn Abdul Aziz? Kergjem leske lafi. O Hasan el Basri rahimehullahu teala povratno pismo pišinela leske, vakerela leske. Akala, o Omer, tu sian o pastiri e stadoskoro, o zaštitniko e čorolengoro, hem vakerela i snaga okolengiri kova so nane len ništo. Pazin, Omer. Te sukjan, a to stado odvingja pe, koj ka braninel tut taro Allah tebareke ve teala? Adaleske vakerela dara taro Allah. Vladin sar so tano zadovoljstvo, sar so tano zadovoljstvo Allaheskoro tebareke ve teala. Se pazin, Omer, ma te ove o prvo kova so ko sudno dive ka lizgan te pre, hem ka propadine angla ko Allah tebareke ve teala. Počmingja o Omer ibn Abdul Aziz te rovel, hem vakergja: Sar ka vakere, džangja so osetinava andre ko mo kalbi. Prema ko adava so vetungja. Hasan el Basri rahimehullahu teala darala sine but taro odova ma te ovel le sifatija taro munafiki. Pa adaleske poznato izjava leskoro vakergja: O muslimani stalno darala taro munafikluko. A okova kova so na darala taro munafikluko, o munafiko. Okova kova so na darala taro munafikluko, tari rija, asavko tano vakerela munafiko. Jekh dive vakerela, pe učenikoncar nekobor nakhela taro grobi o Hasan el Basri. Akala irangja pes vakerela ko grobija, vakerela, hem vakerela počmingja but te rovel. But. Pa učenikija leskere čudinge pe hem vakerge leske: Šejh, vakerela, so akaja buti, so doborom tut rovljargja tut, so doborom ke nešto setingjan tut? Ov vakergja: Sar ma te rova? Dodeka o manuša gradinena bare khera, amen bistraja kate te gradina nešto so ka trebela amenge. Vakerela: Sar akana te šunav sar o stanovniki e kabureskere vakerena mange: O Ebu Seid, sa adava o Allah so vakergja, amen dodžakergjem, araklem. Dali tu razmislingjan so tu ka arakhe ko akava akate? Hem akala počmingja but te rovel. O Hasan el Basri, rahimehullahu teala. Alo leske jekh manuš ko Hasan el Basri, rahimehullah. Hem vakergja leske. Akala, o Ebu Seid. Akala, vaker mange, soske, akava amen, te čhiva amen ki situacija deka amen akava pučlem. Soske amen siem ko asavko stanje. Te čhiva amen ki asavki situacija. Vakergja leske, akala, o Hasan el Basri. Vaker amenge, šejh, soske amare srcija tane but zorale. Na osetinaja slast. Selefija, ki tabiinengiri doba. Ov vakergja lenge: Ko trin bukja, ako na uspingen te arakhen slast, tumaro imani mulo. Prvo, ko čitibe Kur'ani. Dujto vakerela, ko setibe ko meribe, hem trito ko družibe čorolenca. Akala trin bukja ako na arakhen akate te smirinen tumaro srce, hem te osetinen slast ko imani, tumaro srce mulo. E, akana amen čitinaja li Kur'ani, setinaja amen li ko meribe, družinaja amen li čorolenca, pomožinaja li amen čorolen? Jekh dive vakergja leske jekh taro leskere učenikija. Vakerela: Šejh, savo manuš sian tu? Dobro na interesinela tut e dunjalukoske. Čače da primer, vale, koga šunea lenge, ari, koga dikhea lengere istorije, primer, pučea tu korkori tu, akala hič li na mangena sine o dunjaluko be čhave. Hič li na sine len nesavi želba be karši ko dunjaluko. Sar doborom kerge zuhd taro dunjaluko, taro šužipe dunjalukoskoro, sine iskreno, ama bitna manuša da. Pa jekh dive vakerela leske jekh, akava šejh. Akala tu, vakerela, hič li nane tu akala potreba taro akava dunjaluko, sar uspingjan agjaar, sar tu dikhea akava dunjaluko? Ov sine but mudro, džanen. Vakergja Hasan el Basri. Vakerela o dunjaluko tano sar jekh sap. Oleskiri koža tani šuži, mazme. Ama isi le, vakerela, but jako otrova. Te frdingjan le, rahatingjan lestar. Ama te leljan le, otrovingjan tut. Em agjaar. O dunjaluko tano but šužo. Te leljan le, mudargjan le. Te frdingjan le, uljan o najšukar ko Allah tebareke ve teala. Soj tano lafenge lesno, ali deloske tano but pharo. Na asala sine, vakerena. Na asala sine. O Hasan el Basri. Ko manuša čudinena pe leske sine. E so manuš be kova čudno na asala. Kova na asala, na asala, kova sar soj tano glasoja asajbe, uživibe ko asajbe. Na, nikogaš. Vakerena, džanea so opišinela, vakerela, koga avela sine amende, agjaar opišinela, koga avela sine amende, ličinela sine sar talo taro pogreb, pa taro po najpaše. Sar parungja pe najpaše, hem sar džanea kana ko amela tane taka ti daj, to dad, te čhave. Hem avea ko društvo, sar ličine. Agjaar ov ličinela sine. O Hasan el Basri. Hem jekh dive pučle, ov dikhlja manušen sar asane, hem ola vakerge leske: Be šej be, a tu na asaja li? Hem ov vakergja lenge: Ko bašo so te asav? Dali tumen džanena deka uspingen ko Allah, Allah prostingja tumenge hem ko dženneti ka khuven? Vakerela: Na. Vakerela: Soske asana? Te asav, te džanav, vakerela, deka o Allah prostingja mange, ko dženneti ka khuvav, ka preselinav. Te asav, ama sa dži kote sum ko neizvesnost. Sar te asav? Nane le potreba taro asajbe. Našage pinas me pa, subhanallah. Kozom vreme kerela? 1 sat i 5 minuti. Aj, 5 minuti. Inače, o Hasan el Basri, rahimehullahu teala, preselingja ki Basra ko 70 berš. O Hasan el Basri, rahimehullahu teala. Ko masek Redžeb, 110-to berš pala ki hidžra. Celo Basra ispratingja le, celo Basra, celo than ki Basra ispratingja leskiri dženaza pa parungja le. Vakerela pe deka ki Basra prvo puti ikindija na kldingja nikoj ki džamija, samo togaš koga preselingja ov. Inače nikogaš više pala akana. Nikoj na sine ikindija ki. Sa na sine ki dženaza leskiri. Koga preselingja o Hasan el Basri, rahimehullah. Znate, dolžina ka džal but vreme. Mangava te čitina nekobor te vakera mudra misli taro Hasan el Basri. Nane te ovel dersi ako taro Hasan el Basri adava na čitine. Ov tano taro adava poznato. O Hasan el Basri. Em vakerela o Hasan el Basri. Poveke tane, ama me nae te vakera po eden, po dva, po trin, nego ka čitinav nekobor mudra lafija taro Hasan el Basri ki kraj. Vakerela: O tu čhavo e Ademeskoro, tu sian zbir taro dive. Koga nakhela jekh dive, agjaar ine nakhela jekh delo tutar. Vakerela, o dunjaluko tano samo jekh suno. A o ahireti tano koga uštea taro suno. O stvarnost. O verniko darala taro pe gjunahija. A okova kova soj munafiko, ov tano, vakerela, sigurno taro pe gjunahija. Nae le, demek, le gjunahija. Najbari kazna e manušeske tano, vakerela, zoralo srce tano. Tvrdo srce, bizo oset. Te na ovel le emotivno srce. Najbari kazna e manušeske. Koj pendžarela e Allahe, asavko zamangela le. A koj, vakerela, pendžarela o dunjaluko, zapoznajnela o dunjaluko, asavko mrzinela le o dunjaluko. O meribe razotkrinela o čačipe akale dunjalukoskoro. Vakerela, o pobožnost i o takvaluko nane, vakerela, ko šuže šeja, ko šužo srce. Kozom mangel o ustadi kaj galibi. Akava tano bitno. O verniko tano sar jekh patniko. Stalno tano podgotvimo te patunel. O Kur'ani tano pismo taro tiro Gospodari. Razmislin bašo odova. O ashabe bizo vakerela te razmisline, mudarela o srce. Ma dikh kozom tane tikne o gjunahija, nego dikh protiv kaste kergjan o gjunahija. O verniko živinela maškar ki dar hem ki nada. Koj mangela akava sveto poveke taro ahireti, ka izgubinel hem pi idnina, hem vakerela pi segašnost. O najšukar manuš tano okova kova so najveke darala taro Allah tebareke ve teala. Ispravin, popravin okova soj maškar tute hem ko Allah, o Allah ka popravinel odova soj maškar tute hem ko manuša. O sabri tano, vakerela, bogatstvo kova so nikogaš na trošinela. Okola kova so najveke setinena pes ko meribe, ola najhari grešinena. O džandipe bizo delo tano dokaz protiv tute. O manuš tano ki vera taro po društvo. Adaleske pazin kasa družinea tut. O srce merela sar so merela o telo. A leskiri hrana tano zikri Allahe tebareke ve teala. O tu čhavo e Ademeskoro, na sijan stvorimo bašo akava sveto, nego baši večnost. Bašo ahireti. Koj non stop ka setinel pe ko meribe, asavko ka ovel zadovolno hem odolea so isi le hari taro dunjaluko. Grevo po grevo ka lakerel o srce. Sa dži ko to srce na ovela skroz kalo. O licemeri, o munafiko, kerela šukar lafi. Ama o delja leskere tane sa čuče. O verniko tano strogo korkori ki peste, a miloslivo sprema ko javera. Najbari mudrost tani o manuš te pendžarel po čačutnikano than. Kote tano leskoro than. Koj na prevarinela pes baši o ahireti, akava ka resel celo sveto. Ti čhib tano lavi, ako mukhea le, prvo korkori tut ka hal tut. O srce kova so na rovela tari dar taro Allah, asavko srce tano nasvalo. O razmislibe tano ogledalo e vernikoskoro. O dunjaluko isi le početok hem kraj, a e ahirete nane le kraj. Koj ka popravinel pi vnatrešnost, ko andrunipe, o Allah ka popravinel leskoro avrunipe. Leskiri nadvorešnost. So isi tu ko srce, adava ka sikave. Sekova vozduh kova so avdive dišingjan le tano tuke signali panda jekh čekor deka popaše sijan ko meribe. Zadovolstvo odolea so isi tut tano najbaro bogatstvo. Zadovolstvo odolea so isi tut tano najbaro bogatstvo. O verniko koga ka grešinel, pokajnela pe. A o licemeri koga ka grešinel, opravdinela pe. But keribe lafi mudarela o srce. Koga o srce ka rumingjovel, celo telo tano više rumimo. Najbari kazna tani o Allah te lel tutar i slast ko ibadeti. Najbari kazna tani o Allah te lel tutar o slast ko ibadeti. Koj rodela o zadovoljstvo e manušengoro po sekoja cena, agjaar so holjankerela čak e Allahe, asavko ka našavel hem e manušen, hem e Allaheskoro zadovoljstvo. Ma dikh kozom tano tikno o grevo, nego dikh prema kaste kergjan o grevo. Prema ko Allah. O dunjaluko tano trin dive. E rati kova so nakhla, tajsa kova so na pripadinela više tuke, adava. Hem o avdisutno dive, pa pazin so kere avdive. Sekova dive vakerela pe tuke: Me sijum nevo dive, hem ka ovav svedoko baši sa te delja so ka kere. O grevija tane lesna, vakerela, ki čhib, a phare tane ki vaga. Koga o manuša asana, o srca lengere merena. Koj darala taro Allah, o Allah ka kerel asavko manuš, vakerela, te daran les taro javera. To životo tano pokratko taro adava nego so tu misline. Najbaro slepilo ko rolipe tano ko rolipe srcesko. Tu našea taro meribe, a o meribe prastala pala tute. Ako to srce na treperinela koga andinela pes o Allah, puč le soske. O verniko stalno kerela pe peskrivo. A o munafiko stalno dikhela deka kriva tane javera. O ahireti avela, o dunjaluko džala peske. Pa ov taro čhave ahireteske. Akala tane te vakerav nekola izjave taro Hasan el Basri rahimehullahu teala, o Allah najbolje džanela, panda kozom isi le asavke mudrostija, asavke nasihatija, asavke plemenita govora, kova so vallahi čače tane uteha. Ko vakti taro fitne, smutnje, iskušenie, pa hem čorolipe, hem gajle, hem problemija koga isi tut. Vallahi čače tane akala utešna lafija. Lafija kova so smirinena o srce, iranena tut ko Allah te bareke ve teala. Soske adaleske ponekoja čače mlo sovet tano. Sekam amen isi amen ponesavo iskušenie. Nekas isi le iskušenie čorolipaja. Nekas nasvalipaja. Nekas romnjaja. Nekas čhavencar. Nekas khereja. Nekas bukjaja. Na džanav. Nekas sihrencar isi le ogromna, te vakerav, iskušenie. O problemi hem o leko tano koga ka irana amen ko islam. Taro islami. Phravindo Kur'ani Azimušan, kova so tano prvo leko srceske. Ov tano prvo srceske leko. A dujto leko hadisi e poslanikoskere alejhi salatu ve selam. Hem te vakerav kategorično trito leko, ajde te dža ko akala amare sahabija, selefija, hem sa adava. So mangava te vakerav, soj bitno. O iskušenie sarem te ka ovel tut. Ma mislin deka nane te ovel tut. Nane insani kova so na sine iskušimo. Sar so vakergje učenjakija, ako nekoj bi na trebela sine te ovel iskušimo sebepi plo bogobojaznost, adava ne bi ovela sine o poslaniko alejhi salatu ve selam. Iskušenie mora te ovel tut ko životo. Ali tano neminovno, adava našti smeninea. Ama džanea li so šaj smeninea? Sar ka ikljove taro adava iskušenie. Nae dži tute o iskušenie so ka astarel tut. Ama dži tute sar ka nakhe taro iskušenie. I adaleske bitno tano te irana amen ko akava. Te rahatlina, na rahatlinela pe muzikaja. Na rahatlinela pe sentišencar. Na rahatlinela pe pibaja. Na rahatlinela pe phagibaja abraki hem phiribaja avere džuvlenca. Ili obratno. Nae adava rešibe problem. Tu na rešingjan problem, tu na boringjan tu te rešine to problem. Tu kova si soj tut problemi romnjaja, čhavencar, daja, dadeja, dunjalukoja, sihrencar, hem na džanav. O rešenie nane ko harami. Panda pobaro problemi ka ovel tut. Ako na avdive, ama tajsa. Okola kola so isi len problemi pijena, so slučinela pe lenca, len ko momenti mati godinengiri, tajsa duplo sikirinena. Kozom manuša mudarge pe sebepi odova. Te ovel sine o najbarvale manuša kova so ki istorija mudarge pe sebepi pe problemija, a na džanena sine o dini. Te ovel sine deka šaj te arakhen leko pe problemenge, ama te na anen pe ko islam, ola ka arakhen les, but pare sine len. Ama mudarge pe, soske na sine leko. O leko i tano ko Allah. O leko i ko islami. Baši sekova jekh problemi trebela te irana amen ko Allah. A leko isi. Sigurno. O Allah tebareke ve teala agjaar vakergja. Akava: "Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve šifa, ve rahmetun lil mu'minin." Amen muklem o Kur'ani, objavingjem o Kur'ani, ki oleste isi šifa, leko. Ve rahmetun lil mu'minin. Rahmeti e muslimanenge. Savo leko? Nae leko samo džinenge. Leko medicinska bolestenge. Leko iskušenies. Leko pharipas. Agjaar li? Najbaro pharipe sine amare poslaniko alejhi salatu ve selam. Kote irangja le o Allah e poslaniko alejhi selam kas sine najpharo, najbaro pharipe? So vakergja leske? Mora te razmislina te živina po odokhe. So vakergja leske? Fesbir kema sabere ulul azm. Ker sabri, sar so kerge sabri o ulul azm. O pejgamberja kova so sine angla tute, odbirime. Neli? Irangja le ko Kur'ani, vakergja sabri odote. Nane aver te. Ko islami tano rešenie, me phral. Celo ti muka nakhela koga akava čitinea, šunea, smirinela pe to srce. Kozom em tumen nervozno, vallahi. To srce smirinela pe sa andre. O Allah agjaar objavingja o Kur'ani. Agjaar o Allah tebareke ve teala opišingja vernikon. Na alo le o vakti, vakerela o Allah. Koga Allaheskere ajetija ka šunen te smirinen pe olengere srcija. Hem agjaar tano. Na, be, hem me ka sum nervozno, ništo na smirinela pe togaš. Sar so vakerela o Hasan el Basri, pučlja srce soske. Pučlja srce soske. Vakergja o Hasan el Basri. Duj vokija ki tute isi. Jekh tano to nefsi, o dujto tano to imani. Kas poveke paravea, jekh okole ka nadvladinel le. Paravgjan poveke te nefse, ka nadvladinel te imane, me baba. Paravgjan poveke te imane, ka nadvladinel te nefse. So mangea adava ka arakhe. Hem pale vakergja o Hasan el Basri rahimehullahu teala. Ko srce so isi, namerno ili nenamerno, jekh dive ka ikalel le tumen. Hem vakergja o Hasan el Basri rahimehullahu teala. Vakerela, i čhib tani i kutlača e kalbeskiri. So isi andre ko kalbi, isi andre kalbi. Dži te isveš, sa te kere lestar, vakergja o Hasan el Basri rahimehullahu teala. Amen bavinaja amen asavke bukjencar, čitinaja le. Soske tano pametno manuš. Ama životo leskoro bajka. Pa na kozom sine problemija ko leskoro životo. Inšallah, tebareke ve teala te dengja životo hem vreme, nekogaš palem ka družina amen e Hasan el Basri rahimehullahu teala. Te objasningja sar sine, na lestem te objasningja sar sine leskoro ibadetija, leskoro skromnost, pa sar sine leskoro lejbe, znajne ko Allah, pa sar sine leskiri tajna Allaheja tebareke ve teala. Kola tajna ibadetija sine le hem sa. Molinaja Allahe tebareke ve teala, Allah tebareke ve teala te kerel te la pouka taro akala amare prethodnikija zlatna. Molinaja Allahe tebareke ve teala, Allah tebareke ve teala te oprostinel amenge amare javna, tajna, bare hem tikne gunahija. Allah tebareke ve teala te pomožinel amen te istrajna ko leskoro dini, pa makar amare posledno kutnakoncar. Molinaja le tebareke ve teala te kerel amen ko društvo e pejgamberencar, šehidencar, hem iskrena manušencar. Hem molinaja le subhanehu ve teala, Allah tebareke ve teala te kerel akava amaro kedibe amenge ko korist, a na protiv amende. اللهم آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. بارك الله فيك. Allah te nagradinel tumen sa kole hajri.